Азырханыр сывысым Республика Роспотребнадзорын Чувашинри управление пельдерне дырых, пельдер шер житмел улды жин, юде сывыс кірзеларны безы ватмыжа полыжу итмагильне, кажа пельдер хитап хырбадан лаштарзан шаргурны зен жуче иге год үсіне. Що гінжін два тому жінчим бушла за сава сран шаргорна сагрон віжіжін сиват межа полужуїт мабина. Везенчі щірі межа аджазєм. Халіхе сава сніцефалі жінчірі піріндар храпалар манха. Анчах хорошлух щукмар. Чевашінчі низєм тудар марі. Кіри вторихні чашчазах туса жюріща. Ундавара інцефаліт палызіне тупна. Пельдір шактап харзельне сагрон загржін сава шаклатна болзан. Кажа валжот шерхірих віжіжін бадан лажать.